Nos di CMMA, mi komo landelijke coördinator mensenhandel, mensensmokkel i Angela komo projectleider, nos ta hopi kontentu ku nos por a haña un tiki tempu pa splika kiko CMMA ta, kiko nos ta hasiendo i dikon e ta importante pa nos ta sigui nos trabou den e siguiente añanan. Manera no tur hende por sa, nos a kuminsá komo un di e proyektonan den e bestedingsplan Venezuela i awor aki nos ta buska un di e puntonan mas importante ta pa nos ta wòrdu formalisá den gobièrnu di Aruba pa nos por traha nos budget, nos begroting etc. Pa nos por sigui nos trabou. Nos a splika nan kiko nos ta hasiendo i pa pueblo por ta bon pa sa e coördinatiecentrum ta manera e loket pa unda tur e informashon ku hendenan por tin na Aruba por yama nos, manda nos un email, puntra pa informashon, pero tambe ta raportá kasonan ku nan ta pensa ku por hendenan por ta slachtoffer di trafikashon di hende. Nos a haña un bon impreshon di e Minpres i e otronan presente ku nan a komprondé kiko nos ta puntra p'e pa e siguiente aña pa nos a wòrdu formalisá i haña budget pa hasi nos trabou. Projectfinanciering i ya, aunke un luna despues Covid a dal nos, nos tòg a sigui ku nos trabou i manera nos a yega na e punto awor aki ku nos a determiná ku nos tin tres trabou ku ta informashon, edukashon i asistensia. E informashon manera mi a bisa nos ta e loket ku hendenan por yama òf puntra pa informashon òf hasi un melding. E di dos ta edukashon ku e kampaña ku nos a traha e aña aki ku ta Habri Bo Wo, www.habribowo.com, pa bo haña tur informashon. I e asistensia ta e planesnan ku nos a trahando riba djele pa bin ku un shelter spesífikamente pa víktimanan di trafikashon di hende. Dus esei nos a elaborá riba djele den nos meeting i a puntra pa ya eigenlijk ora nos a wòrdu formalisá i nos por haña un begroting nos por realisá tur e puntonan ei. Venezuela pa nos e ta migrantenan ku lo por ta víktima di trafikashon di hende no. Nos a determiná ku es personanan ku ta bin di Venezuela dor ku nan ta yega ilegalmente ki nan mas tantu nan ta un risikogroep pa bira víktima di trafikashon di hende i eksplotashon. Pasobra trafikashon ta eigenlijk un manera ku un hende ta kontrolá un hende pa e laga e hasi el kiko e kier. E ta un druk, e ta un kontrole, e ta un meganismo. I un migrante di Venezuela ta un hende ku ta ta kwetsbaar. E ta un hende ku basá riba e fakto ku e ta ilegal na Aruba, bo por kontrol'é. I p'esei nos a bisa ku juist esunnan ku ta bin di Venezuela ta un grupo ku nos ta wak komo risikogroep. I p'esei nos a aserká humanitarian organizations manera UNHCR, UNODC, IOM, HIAS. Nos tin un platform awor aki ku nan ta bira manera nos kontakt ku e hendenan ei. Si tin algu ta pasando ku nan ta melde serka nan si, pero no ta yega serka nos, tòg nos por kooperá ku otro i wak si nos por yuda e hendenan ei.